Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan, kaya kaibakan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon, nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangan, Hosana sa kaitaasan. Kiklud. Kagurangnan ikananggad banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambun kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaakini asin kinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainihan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis asin gararay pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, inipagibuhon indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, may kaining tinapay, asin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan o kagurangan, pinapamareta niya mo sa pagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanagan sa imong lalaugon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon.
Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ang kaharian mo, mangyaring ang buod mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakanon sa asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siling na pinapatawad sa muya. Asin alay kami ang narahasa suko, kundi sa marao. Agawa kami sa kabus na marami kurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirap, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahon na. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Magpatinraohon kamo nin katuninungan. Peace be with you. With you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinawan. Maherapi kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Maherapi kami.
Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kaurangnan, bako akong manimiko na ikamagdagot sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Amen. Ang hawak ni Kristo. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nung makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas aking kamay. Magagalak na aawit na ang papuring iaalay. Ngunit ako'y ikaw habang naiblay, pagkat ang tulong mo sa tuwina'y taglay sa lilim ng iyong mga pagpapalagay. Akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang langit, ang Diyos ang dahilan. Ang sa iyo ay nangako, kalagyaong makakamtan. Ngunit ako'y ikaw habang nahimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwina'y taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Mamibi kita. Please rise. Huli ka ining mga sakramento kagurangnan, kaming nakisumaro kay Kristo, mapakumbabang nagngangayo-ungayo kan sa imong pagkaherak. Tanganing kaming nakakaagid sa iya digdi sa kinaban, magkanigong makisumaro sa iya sa langit. Siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen.
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imo nga Espiritu. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat, sa Diyos. Diyos maray nabanggi po sa Indo Lagos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman manwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahamon na natango, ang pinapahay na nagpaso, ang murabohod nin pagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya